Tonto Dike don cry out say, "I will surely beat up myself on this one until I stop to feel the pain." Hello, my people, how una dey o? I hope say una dey well well o. For my returning subscribers, I want to say a very big thank you. And for my new subscribers, you're welcome to the family. Thank you so much for joining. And if you've not subscribed, I beg, help me hit the red button, na free of charge. Okay, welcome to my channel. For here, we dey talk am as we take see am, we no dey add pepper, we no dey add salt. We dey talk am as e take be. So Tonto Dike don come out cry out say she go beat up herself until she stop to feel the pain, until she stop to feel guilty for this thing wey happen. So now she come begin dey narrate wetin happen to her. One woman call her say her pikin don die. So she come dey write this thing now wey I wan read give una. She say, "A few weeks ago, I helped out a random fan with almost half a million naira." She come say she give fan 370K 'cause they had mad challenge. They had mad challenges, okay, and she showed a baby and all. 1 week later, I just wanted to check on them. Boom, the account has been deleted. I took with good faith. I was so pissed. I felt used and taken for granted. But I moved on. Fast forward to 2 days ago, I saw a similar message seeking for medical assistance. The way I deleted and ignored the message, eh? This morning, I opened my DM. The mother told me her son is dead. My eyes hot from tears. My heart aches so bad. My people. Na so e take be o. She dey feel pain. You know, una know say e be like say this Tonto dey very, very emotional. From the things wey I don dey see, e be like say she dey very, very emotional. For people wey no understand, she dey try talk say person send her message complaining the challenges wey dem bin get, showing her their pikin picture and all that. Na so she come send 370,000 give them. As she give them the 370,000 before, after the whole thing, 1 week later, na so she wan go check on them. As she go make she check on them, e come be say the person don delete that account. So now, another person come reach out, come tell am say im pikin no well. Say e come be like the same message wey dem bin give am, wey make am give the person 370K. So as this one send am, she come think say Ụkọchukwu na the same people. She come think say, ah, na same people o. So she no gree give anything. She say the way wey she just rush delete the message, she no know say this one no be Ụkọchukwu, na the same people. Say this one na serious matter. So na today, say this morning, na she wake up, na so the person come send am message, come tell am say im pikin don die, say she go beat herself up until she stop to dey feel guilty. Say see wetin another person don cause another person, because na person wey first bin lie lie like this, na the person cause this matter. I notice say some people wey no be Nigerians dey follow me too. So if you no know Tonto, Tonto na movie actress. Na movie actress she be. She be Nollywood movie actress, so she be celebrity for Nigeria. So my people, make una drop una comment for comment section wetin una think about this matter. Una think say na the same person, you know, this one na another strategy. Una think say na the same person still dey talk this one, as she no answer, as the person don already know say she no go answer because of wetin don happen before. The person fit use this one say pikin kpai, use am, make him use am continue, because all these people wey dey do this thing, they no get conscience. So e no get level wey they no dey reach to do this kind matter. E fit be worse too. She go still come pity this one, come still fall for am. E go still be say na ụkọchukwu, na same people. At the same time, e fit be say na true o, say this one no be that same person wey do am the first one. E fit be say this one no be am. E fit be say this one na real, say no too much plenty, you know, dey inside. Say e fit be say true true, this one true, im pikin kpai because no this thing. E fit be, e fit no be. So wetin una think for this matter? All these people wey dey social media and Instagram dey beg for help, dey beg for help, dey beg money. So many of them dey lie lie. So many of them na lie. They no dey get any issue. While few of them or few get issue, really need help. So for me, my sister, no be your fault, eh? You dey try dey careful. So no blame yourself for wetin another person do. Because as e dey like this now, you no dey sure whether the person wey send the message true true na person wey need help. You no dey sure. And e fit be say no be person wey need help, e fit be say na person, same person wey delete account, e fit be that same person create another one, still use am come follow you, come put this one. As you talk, as you no answer, him know say you no go answer am, him go say, ah, maybe you don find out say true true no be real person. Then him come today, come give you another format, come tell you say, ah, now pikin don kpai, make that one still come touch you now. Next one now, they fit begin dey give you orientation. So na so e take be. These people, they no get conscience. They no get conscience o. So everybody wey dey hear my voice, make e dey safe out there, make e dey careful, because these people wey you see so, wey dey do all these things online, conscience 1 naira they no get. So they fit go any length to ask for money. And our sister, before you give people money again online, make you sha dey look their profile well well, observe the profile, know how the profile take dey. Because if you see profile wey be person, genuine person get am, you go know e dey dey different. E dey dey different. And if you see the one wey person wey no genuine get am, you go still know, because e still dey dey different. So make you shine your eye well well. No dey beat yourself up o. You go help people quite alright. E good to help people, but you no go help everybody. You no fit help everybody. Though some people still, you know, una know say this our country, e no get anything wey you do them, do them well. Some people still dey drag am inside, come say, ah, na so they dey give 370K to people wey no need am, whereas they get people wey need am among them wey be celebrities, say they no dey help them. Say shey they don post that list, people wey pay. All these people, shey they dey, they no give. Oh, Nigerians, abeg o. Ah, make una dey take am easy. Make una dey take am easy. Though one person still answer them say na dem dey make their money, na dem know how they dey make their money, na dem know who they wan give. No be you go go tell them say how they wan spend their money or who they wan give their money. That one na true. That one na true. So And everybody dey hustle for their money. Who they wan give and how they wan spend am no suppose be anybody business. Eh? No suppose be anybody business. True, true. But all the same, we dey here, dey see, dey watch everything wey dey happen. So if you know say you never subscribe to my channel, abeg make you hit the subscribe button, okay? Turn on the notification bell so that anytime I post video, na you go be the first to know say I post something. All right, to me, I go gather other things come. Una bye bye.